just want to speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, and the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit. Your name is power. Your name is healing. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth. And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download ta tu na klo kinambuli di tamata
Nanona inekni klo oiko for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. Yeah. Speak the holy name, Jesus. Shout Jesus, Jesus. And Jesus in, oh, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Jesus. Praise the Lord. Lisayan Ravinaka ni mata vinaka maniso kasangalo tu hallelujah mantaka vinaka na mantaka ni kuwa. Praise the Lord. Smile mantanga bi kwanta mi tinggoria samo. Kirike na mantanga menta tuta ke na mantaka ni singa vinaka tende ni kuwa. Hallelujah. Kanti kono na bosa na mantaka ni kondo ie vechia wana baka vina vinaka. Na ve kake venga dengo rawa ena mantaka ni kuwa. Hallelujah. Niko kalau ngata ni selebi kuna dengo ni mulla kalau moro ni main durti ke na mantaka ni kuwa. Semani bada mana kai kola ka rumah mai. Niko roni main durti ke na mantaka ni kuwa mamai baka dere la tu ni veitui. La kalau dere la mantaka ni kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Buna mantaka kon durti ke na gori babi ni binakta ka mantaka na kalau turang ki melaveti ke muni. Ke mami rakovi ke muni na kalau dere na kalau gaga. Na kalau kau achisu. Na tui ni veitui. Hallelujah. Vinaka bale muturang na mantaka ni singa vinaka ni kuwa. Hallelujah. Ya dai chisu sakayanga yang atiko tiko nga ausala ko bolikaya enangau na ke denga katale yang ginanga yang
Naya Tamuni, Naya Tamuni, Dedere Akili Kili Jisu, Naya Tamuni, Naya Tamuni, Jisu. Kau terkebeng
Haleluya, haleluya. Langi-langi, rokobi, laveti. Ya vosso venda kita kitondo tingga nada muni. Cisu meka kuasa ri mundo na mataka bindakan isingan dindai. Maka binibina kata kita kuturangan ng bula levo ni sila ito kabiki mami. Dindi na ngauna kami mbimbiyo may kina na mataka isingan ni kuwa. Dindi baka nasala kami muria mai kami baka binibina kata na kelu. Di kami merniata patang mai na nomoni vale. Na nomoni sirau. Kami baka lati kuturangan na nomoni belu muti nindong lati ko na mataka isingan dindai. Binaka baka levo. Nang bula levo ni sila ito kabiki mami. Pakaraw turaga may kami miduruma na songgo na mataka isingan dindai. Kami manayala taka turanga. Kakeda na rongo ni kuwa, kakeda na dhaka naman na songo ni mataka ni singan dindai. Mela veti, karoko vindondo tinga kina nada uni. Cisu ni me mituranga binaka bakang bulandina dondonga. Berangan non dambe lulu mandabe ko endur tunggo rasa mawi matau. Kinda bay ko manda na mataka ni kuwa, smile manda buah. Tungo buah binaka pa lebu na ada mo na mataka ni kuwa. Sarubi na kalaw, amen. Daw ni sa may tukuna awareki ni rakabi yau to may lako. To may dhambe na bali choba. Maraw tuko na mataka ni kuwa. Maraw tuko na mataka ni kuwa. Lulu tala manda be ko anta bichunga rasa mawi matau tarong iko ya. Maraw tuko na mataka ni kuwa sa siyanga. Hallelujah. Do tala manda baso sa upo na kalaw na mataka ni singan dindai. Haleluya. Dapat kami binakatakan ni samai dapat na lutu babalangi. Dapat kami binakatakan ni samai itu katalan na lutu babiti na matakan ni signi kuwa. Ka bakan do talan da kinta baka manda na kalole na lutam na do baka susaw. Ni sa ati ko patay kenda. Na matakan ni signi ndai. Kita ba community baka nduan na ni songo lotu na World Harvest Center. May na zone 2 kina zone basang buluka bitu. Kita ba community ko na turangan na marama. Na mataka ni singa denda ndotal niya nangauna ninda mai songoni menda mai rongoda na bos ni kelo na mataka ni ko kinto weke muni na ada ngone turango Cisu Kristo na mataka ni kuwa kinto baka taton rambuler na warro ka sarasar ti ko mai na Facebook live stream buno da ba ndambi to ko mai kinangori ni kakunim bokoda ni warro ngati ngamai na kelo baru ta ti ko naka menomuni na mataka ni singa denda Masa so talo mondo bona kelo Amen. Smile manda. Bukan manda kabe ko anta butuko samu. Smile manda buah. Amen. Bitale manda kaya pakai ndoten tu kumai kanari rice. Smile tu manda ngain. Smile tu manda nga. Smile. Hallelujah. Amen. Pasusau. Hallelujah. Nambakin ni fruitfulness. Amen. Pakaraw na makati ko na bika na bos kinabi ko na kalo na single ni singa dinday. Sing tara mga bolong na ngaw na sana kaya sarch ko borto na media team. Merto na warta kati ko man nabi kami balata na mga Domingo. Nisa ambula vinaka na itukutuku me kadivaki me balata na nonda vengaravi ana loma ni madawa ongo na singa moniti. Enda sa vei vaka ungeti menda sema vata ena nonda lolo kena masu vaka isongo lotu. Ena vuke lulu ena vitu na koloko ena kavi. Na nonda soto vaka sel ena nonda vei wasini koro. Ongo membaleta tikonga na nonda tumberi vaka yalo ena loma ni madawa. Enda sa kirei menda vaka utamai na nonda online cell report ena vei madawa. Ongo ena vei vuke ena kenen di kevi tiko na nonda tumbu vaka isongo lotu. Kendua na nomini vaka tataro, membaleta endua na cell fellowship, gai raidi ndua ve ir na tala sengase veli utaki ena vei wase. Ena singa vaka ruai, mai na ono kina vita na koloko ena mataka lailai. Ena vaka edoritiko kina, na nonda masu vaka isongo lotu, ena nonda valeni lotu. Wase ni koro ena venga ravitiko ena singa vaka ruai mayongo. Wase ni koro tini kendua, tini kerua, tini ketolu, kena wase ni koro tini kawa. Ongo embaleta tikonga, na nonda vaka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madao mayongo, na nonda ngauna ni lotu. Lotu vaka vavalangi,
ana walu na kaloko ana mataka. Nondra lotu na wekanta na India, ana walu na kaloko ana Harvest Plaza. Na lotu Vakaviti, ana Veima Manitini. Kei na lotu nondra na Itambangone, ana lima na kaloko ana Ekavi. Me nonda wata na kalongata kina nganga, ana madhawa enda wakanamata yani kinongo. Dota laman na basau. Tugono bi ko andam chuka sa mo yana tubutubo na madam mingo. Praise the Lord. Kaya kaya sa rongo tani tubutubo na madam mingo bakang bote ninda na bito ruling attack na bito ko ni sarakina. Amen. Baka amen man ko na sinidalata na program na madam mingo. Wa amen man. Hallelujah. Rongo da sa rongo da na kalu na ba amen ngori. Praise the Lord. Tuno bi ko andam chuka sa mo sa ngona tugo ni Taytay na matanga ni kuwa. Tugono wa sa ngona tugo ni Taytay. Tala matanga ke matarumuru tugo mai tuno matanga wa sa ngon ni Taytay. Tuno wa sa ngona tugo ni Soli. Nimbarangan ni taturo bata nanda Soli tuno sul na matanga ni singin. Dabi balu tumbikan na bitan nandina. Ko bambuta ni na Soli ka siang ni tigi ni CMF na solika culture saratunga ni mati ni tuni kalau. Amen. O vengu tingori batana kalau sole tunga ko na vengu ni mbulongori. O so ma sesenga. Sole to ko. Dona turangan India duru balimbula ni alaka no na vengu. Gai sale revive tegro ni vengu sala ko pana oxygen ya kakede. Sa otie sala ko na bil ngai redo ko ngai complain ko ni elo meni tolu sanga bulungan miniti ebe so moko ebe tananda unandola membala tola ngana thang ya venguba ena lo meni bidana na kabe ala kan niding ngai tu no ko na kalau sule tu na thang menda dengu tikina masu sesenga wili bola tabu sesenga o lotu sesenga o dengu tiko kena balembale na sarau te mekana vakatigo na kena dendenga o burubura na senga ni mundo na Taytay na solika. Amen. Kaya pakang botaya pakai amen manda. Na bidat nampun yang baik ngo da sarong wada cukup yang baik ngo na yang baik ini fruitfulness. Fruitfulness o wuwai itu keni. Darong wada cukup na bikai wasai cukup kebakan tangan reba. Menda pakan dinan diratakan na fruitfulness na tambula. Baka ndundua, baka bupale, baka sel, baka zone, baka sungu-sungu lotu, baka lubi ni kalau. O bambutan, dona bosa valutu mutu ni tatalangase, menda baka tumbura dake na nonda baka mbota. We have to increase our faith, not to your level or to the next level. What you go? Increase the faith to the highest level. Tingni bola tambo na Roma tina ka baros nga bul katolu e wachu ngo kana dhabira na kake denga esenga ni abutaki ana bakambauta sa okati mei bala da ni o masu na bakambauta no wili kana bos ni kalau wili kana bakambauta no so kalau o ko bakambauta tiko ni talebi ko tiko na kalau. Amen. Yun na may soli talanga me yabutaki na bakambota. Tukuno be kwanta mchuka sambu na soli yabutaki na bakambota. Amen. Ese ni mbalata ulanga no may soli no mukatini ndon mo soli no mukatini se may soli tukuna mission se may tiko na sida rongoda oiko ren da kabo tukuna kangori yo na kalo werde tukuma na borna lo me zaka tukuna bakambota sesenga. Amen. No sule bango no muitei, sule bango no mukatini, iko pakam boto tiko ni kalau usada kata tiko. Amen. Balata dia bola tambu tuku na neperiu ni sasenga na pakam bota sandrende sar na baby na kati. Amen. Pakai amen man takyo pakam bota ya. Pakai amen tale. Obe bang ketikan sanda soli tuku main besi ka tambu sabulo machingo. O betarang oni kuah, pada betiku mata nangona kesi ko solikina. Pada betiku mata nangoni ko suleke num katini, nangoni ko Taytay kina. Iku suleti ko balati ni ko renome solia,
Siya baleta ngani katini. Siya ko soli chiko mataruna ka. O bakang bauta. Ni bakalo na kauta ka bitingo. Ken kerua. O bakang bautiko. Ena yado biyau. Na luke ono tolu sanga bulu kawalu. Ni ondau soli. Ena ngai soli. Tale mai veiko. Bata ni bola tamu tu rubango. Na ibakarau ngani kao solia. Ena dama. Bakarau te kitale mai veiko. Italtalangasi wasia chuku kere bitana sika tamu saoti. Nio soletu na sebuni se vada na ken le abalati kuretaki na sebuni na listunga mebiko ke solendo na isibi se vada na ken abalati kuretaki vuambale tunga na isibi ke otoro mebe na ilavo ke soletu ngando na $5 kuretaki abalati vuambale na $5 tunga na tubiko ya vada manda ke solendo na donan rao. Wada mata kio sulen dona 5 bulan dona ronan rau. Woo! Vamos tango. Woo! Tango lele, vamos manda. Woo! Haleluya. Au bakila serangan dona miracle sana baru ya tu. Au bakila serangan dona miracle dona kasana baru ya tu ngor numutang. Rongoda na pakatikebu tin kalima. Da redeka ni kalua na baka tikabutin karua kadhibi ya parama. Amba kibitu sa bulu kalima tu ya parama ke kadhibi ko na kalu. O Moses amba ki walu sanga bulu sartunga ngerong tantum ni kalu na buni kau ko ya kama tu ya. Ibita wale sartunga lamongo sa sibechu na bitu sanga bulu. Amen. Yo Moses kadhibi ko ya walu sanga bulu kadhibi ko talana parama limu sanga bitu sanga bulu kalima. Irongoda na pakatikabutin kalima ngai waktu boli ko na kalu to offer mata ini level pakatang barome na rube batakay na rube batakay na songe pakatang baromay mata ini level ni lakamu ko may offer taka turo ko na kalu sule may biyaw kauta may biyaw mata ini ka dona level ya Rau na baka mati na songe, rau na baka mati ke bida na songe bida na rube, buka tali tu bida mata na rube ke na songe, selebu. O te karuni level, to semala milu ke patano kalu, parama. Watan parama biau na pul makau ke na sipi, sale reduce. And the highest level in Genesis, highest level ngai level ba tabuli na kalu na bote parama ki na kalu na. Pagkatika buro sa wul kerua. Itu rumah ko na tiginendua. Ni sawoti na ka onggori, sawoti na rube, sawoti na pul makau kena sipi na. Ofata katuko po na kalau. Sanggay pagkatobo la iya parama na kalau kakabwa, iya parama. Asaka ko koya, koya ungo no guturanga. Asaka ko koya, mo kau tamay na lubemu. Lubemu enduambo nga, ko aisake, ko sa lomana. Nataman ko lomana tinggor. Ebola tambutun kena papaleng, where your heart is, your treasure will also be. Amen. Matai na rube kena songe, dona level ya. Karuni level na pulu makau kena sipi. The highest level. Pakato bali ya para makin nakalu. Para mana lube menganggur, konduam bonga. Laku no lubon nomor ya baka tamburi ko mabiyaw. Kaya berida, mbasik ka na bubuhay, tautukeni, fruitfulness, inumumbula. Nga dapat ko nakaluni ko at the highest level of faith. Nyo soli na matakan ni sigan din dahi. Soli tukumay na baro niya bakang bote ya to the highest level. Au sinikala na bika ko logo duru mutengori, au sinikala ibita nila mutengori biko, au singang tala nikala na kakusa bakang bote kan lakaw. Kango bakang bote ngo. Nikalo na takataka. Velu muti, na soli niko bakang lati na velu muti. Ni breakthrough na baro ya. So bikim nungo na promotion ng basika. Name your seed. No ko taman na matakan niko. Tarasa rum sulu-sulu binaka Damas. Kaya may baka pinabinakabik yung muniturangan ng matangan ni singan diinday. Nawalew na bingon ni sala todo kung ni safos kinamati na loy kimami. Baka raw may kimim na sul na matangan ni kuha. Baka raw may kim na tete. Baka raw turang may kimim baka tamboray ni bikim muni na matangan ni singan diinday. Sa maso kimim kareturang.
Ni kuna pakalunga tangan liga kete era soli no matangan ni sing dindai. Pakalunga tangan nre bubale, nre lololo, nre titei, nre zaka, nre sing ni mataga turanga. Mera pakan dinin taga tiga tugo ni kandina na soli. Me pakan dinin ni muni bosa. Ina kasa boleh no mataga ni kuah. Roko bela betina da muni cisu na iba kambula. Kaya muni ngana sara tiko ni narede juga na online na banking salago tinggori na screen. Ta sudah sarana worship team endo na share weekend ar lago juga ni na doutor soli. Jesus.
Sembara ni besau na nona takatamana. Sembara ni besau na nona be bangambulai na nona be sireki. Sandi na bakaw tinay bola tambo na iberiu tini katulu na tikinewalu. Cisu Kristongo ko sa iko ko tingan singa na noa. Singa dindai. Singa na murimai. Ko tingan metau mundu. Sandi na bakaw titalengan inda kadiba na yavango. Ekaw tamay ng bula. Na Roma tini na tini katulu ira keda ngar sa zabuta na yada ko na yada ngo na yadu kina ng bula na marika na wasetini boleh itu kina ko na turang matamboko o ko ya kavinga mai o ko sanga ni rai na tutunga ni salaya rongo da wala ngo ya ni zabuti ti ko na yada chisu ngai kaila mai ko ya na ndo mona sareda ke na rekeni ala na ngai kavango chisu na luwe tebita ni nanumia umai tu bakan dua lo malang oleh tani kali senga ni kali mana ada tal-tala senga ni kali mana ada bakatawa senga ni kali mana ada ngase kali mana ada deremo quando talaman senga ni besau na belu muti papa ko bakay tamer sa tibu menrono tingon na lamani bale na singin dindai na tarayang na kena rebu be kemuni na barongo tingo mai na kona papa ni buru-burungo bioli bali wa kena belu muti papa ku na seraka tigo ani na klo na singin dindai o sakao ti atubangan dua lo malang ni rongo tawala na kavia chisu na lube tebita ni lomani umai kabi ku chisu ngai tarongi ko na dabo sabi na kata turang ayo me urai rawa na singa tingo ngaya soli kinoko ya merai ikuwa na banuan dami kino singa ni kila na baba kuna bakay tamera ni kawadola tatumai na benga una sauti me adaba tingo mendendai na kanga ukila maleta na yada ya ko na yada nimbura endu kina maleta irna muri lebu tumai ara rawani muri tunga mai na be muri ya sora muri tunga mai rakadi maleta ni raronga ni rakadi taleso yo kona kavi ngo ndo tani ndo maleta na kavi ni bangam bauta ya serang anak kana rawani ado na singa bina kanikua wana numati ko anak kao lago di rumati ko sena mutola kanimbula da banga lago di rumati ko rabuta ti ko ngana ya chisu sembar ni tabana songo ni ngona close na tarai ko na banuan tambe ti ko kina wana do taleman sesela libeso ngona kao na
Kadang kau baka tu so Paula be ramai Filipai na wase rua tigine diwa na tigine tinikan dua. Kau ngango na close apa kale lebu kau dake. Gai solebua na ya de remai na ya damu de talanga mai na damu. De remai na be ya ni prime minister na president itu doko. De remai na ya ni tebor tu doko. De kane bolo tamu. O kau ngango na tekin duru kina na duru baya dua ngana. Baka tu sana ya me kedenga. Nia cisu dua nga. Na turanga me baka roro ta ikina. Naklu o dangi e dua wa kabo e posanga bona dangi ruru o sanga ni kila vida na kategori ni dangi la duru mati ona ngono ni kuasa na ruru mai kina na bagai tamera ni ua satu kuni ngalu marabu mai marabu ua ya na kai rawani da kaba na klu gai takoseani mertu takoseani mai katara sambil itu mai kena kona runa undolu bagada etukuni saranga beira to na tebor ya ke sabar na tebor runa undolu bagada seni madala na tebor ni tubunin ra na tebor ni mosni ulu tebor ni matani kawa tebor da banga sakango tisu tumba Sabu teman-teman apa tak kaya orang sangko tebaro tumba ini ada cisu. Hei, bagus sesuatu lagi kaya. Oseana waseva na tikineo na katingone voltambu era sarusa tikino nungu tamatani senga beira na kila. O cisu wataki koya una sala nandina wataki na bunimbula. Senga nitura bita mangwala nga indua na tamata ena bukungu dua nga le kasar tiko koya na wasewa lune choni tikine tolsanga buluka ruanga ikabango koya nindo sakila na kandina saranga gore na ngai seriki mudu. Ya etukuni koya tiunga. Tikine tolsanga buluka ono keba kasa seriki ke mundo na lobena. O ke mundo ndo sananga isereki wakaindina. Bobo kana linga na kondiriti ko samu kabu wa mendaru sereki na yale chisu. Wando talamana. Hey!
tuda ke kina naturango Jesu Kristo ni katulu ni singa sa tuda ke koya enangau ni salama yeme orobi talono tiu kine ruana ti sebeli ero kina dala ni sadu tako so Jesu ena ken rutan rua sa duru kina naturango mai Allah mani be talano ya sa boleh kamai nakoro sa tatau Jesu ero ngai kita dala ni saya liba ka sauri enduna kaya ngai dabuta Rongai kaya, singli ni kata-kata na elondar, nangau nandaru abai talano tiwa mai kena wata gai kaya. Ya balati kaya konda meti enduri tiwa samukamu wanilanga tiwa na yango sengani kata-kata na elomu. Kaila, kaila, kaila. Dua kai tiwa bango na ibolo tamu ni kalongo o Jesu tiwa o kai sanga limbimbi nandalinga na merongo dana nonda masu sanga talanga ni lagala kana lingana mendondo na kona baba ni mura-mura eta tarani kira be kamuni na bakaranga tiwa mai ena kakambura ke daga tiwa ni na lama ni balele bungo ni kakwa ni langa sa semati tungo ne lo ke mami dan reba ni laga rumah tiko nalingai coba melabu metra sangat besau rasa tak kaya rama Yasani vale mai langi-langi tiwa kina koya nandau kere-kere rombasi kaya ni nangau ni masu-masu choni batagai pita nama ka koya mesolibu ana ilabo tanaga koya gai roso sombu pita batagai choni gai kaya raila mai na loga ni matai kerau na siliba na kaula na sangani bambula iko ena ya gai Jesu tudake lako sangat besau Jesus hakatala rasa takaya rama kondara sikiri rama mamudi Jesu
na waselima na marama turun rabalabu buni wai kina buni wai senga ningai binaka sa tati ko nga nanonambula rongana na kaya kwengo keba kawala nga utara na tutuni na laisul asenga ni tumandu atigo kai labu ikala wakoya keba kawala nga utara na tutuni na laisul akoya taso ni teranga bengo sa tunga ke sambula rongana papaku ni sera watungo kau kila na dabo sutava ni laga tala na yango malala no minta siru sabu baike na yango talai Jesus hoka talara satakai sangani besau kata talai Jesus. Kamu ina problem. Sangan itu adalah sangan kene wali. Itu tuh kau bencisu. Cisu. Lagi singa nilai tolama tigo na elomu tigo ma tigo na bubanga bulai na musireki na singa nilai hoko toleremo yendere beshikiri alaba Jesus sekiranya itu suatu sotamai ia mengenai masuk lagi pemain bukir itu nih tala-tala haleluya di dalam hati mana yang lemunin singa dengan dai
tiko na londa na singa vina kenikua. Na kalau rokova na nomoni thabu I kaloma e na mataka ni singa dindai. Au na numa naka posa e thabuta na turango chisuve Tomasi. Tomasi, o kemuni na nomoni sarai diau, e ako e wakabuna na nomoni ngai wakambauta. Mati ngai thabuta chisu ndo na dinango Tomasi, e kalunga tapakalebu. O koia mandanga e asenga ni rai diau. Ngai wakambau diau. Sarauta me kaya Paula Berna isong-songolo tumay koroni dana wase lima na tikine vitu. Keto sa lako bolia na wakambauta, kasianga na raida. Yana yalo-yalo, ni nomuni thabu ikalama ina singa dendai. E rokoba ndo kaloma langi. E tu bakan duolo malangi. Bala tawala na nomuni bakayo, muni pito mai na nomuni ndambi ni lako mai. E ne dambo ni soro. E raida tiwa mai nangangandre bakai tamera titombu e lako mai na reken yalomu. Yana bei sereki, na bei bakamulai, na bei bangalalataki, na bei bakataundetaki. Niklu. Si adobi kaya ni na linga ni be masulaki sesang. E vedere nduanga ni adobi kenda. Naklu ataki koya. Ni tarai kenda naklu. Mena be bakalu ataki tigo kina na turanga na singa binanga ni kuwa. Baka sosota kamanda na clothing ko amatiwa na numu sereki. Tingo amatiwa na numu bangamulai. E na mataka binaka dendai. Turanga pinakabale besar. Arsa wabutu na lube muni. E na singa dendai. Erlang omane tambo ni sor na kalu me bakasar nga ya kaba na marama turun rambalaw. Me bakasar nga e da kaba o patimio. E na tutunga ni salaya sa kavimai e na domona mai dake na kavia lang omay nandreke ni alona. Si su na lubei tevita nilomani umay. Nilomani kay mami na klu. Nilomana na isong-song lotu. Nilomana na ni mami beli utaki. Nilomani ke mami todo sar mai buang sar kibuang on dua na kena maroi ka tango makina ni mami laula ko lotu laula ko yandu dua laula ko babe watini laula ko babu bale laula ko sel laula ko so me ke mami sa maroi ka tango maki ena linga muni lola mana ni mami kalu balata ni ke mami zabuta ti kona ya ni bula na ya vedere mai na be ya kena wagaroro takina ya muni chisu ne mami turanga ne mami buni bulandina en tua maunga. Amen. Amen. Inta suka yan nandun namin kailangan na uno bakalagala kasara singin ni kuwa. A vida na kaya, vida na lomanimbai, iba ka na numitiu kina talangkas yan na kina rawaninda labeta ta kaya maikina. Nanonda iba ka tangende nimbula. Na imatay na bosa ni klu. Takilatu na bosa ni klu samak nanondong bula. So ni tinikalima natikine tulun do sangkai sama kia na buku ni wasa kausa wasta kawiki mundu na wasta langa ni kalau saumaka na yalo ni tamata semani wakata bana non daru yalo lebu semani wakata bana non daru talain renre kati ko nandoni same kati bita turanga na nomuni bosanga saumaka na yalo ni tamata na wasta langa ni kalau marrikan da menda kakuan indo waka na iwala-wala na sametin kadiwa na tikine bitu na sametin kadiwa na tikine tinikatolu o tebita na bulan ni nonan daw sematiko kang garaba baka binaknaklo sala ko tiko may lomaya sala kalong baka may na bulan ni bangkas nga siya na bulan ni ba kila-kila sa saseng baka nonan daw sematiko ya buwan naklo malumalume sematiko ti ore malumalume baka iyo ngai dabuto ko yang go turanga ni bukea na nomuni tamata meu kakua nindu waka na iwala-wala. Erawa ninda lotu tiko na singa nindai, sandan do waka taletiko na iwala-wala.
Gona katalenga ya vo bite bito ko menga da butu tiko na bosia turang ni bukana no muni tamata me kaku ninga indo makatale tiko na ibala bala ninda sando bakana ibala bala indo ngana kana marika na bosanga niklu ndakilana samen donan rau tinika diwa na tikine diwa e na baka sama ta ko rau baka be indo na dorbo sendu na ngonele o sendu ambeka na turanga sena marama gai kati wa bango na samen donan rau tinika diwa na tikine diwa e na baka sama ta ko ngani sangarau na me baka na nomuni bosa na bosa ngani klo e na marika ta mai na mbula ibala bala e na tikine tinigandua e kati wa bango tevita turanga usatunga na kina bunia longu na nomuni bosa me kaku kina ni vala e na matamuni raida ninga indua e lei vala ninga indua e lei torada o ko sa senga ninda ungai tungana na bosa ni klu sarawa ni kilati go baka sama sa senga ninga tungana e na bunia lon ya e buna na buna e lebu ni kuwa e ramai listali tigo e bura sa lebu na nonda kila na bosa ni klu sa lebu na nonda buna utaka na bosa ni klu sa lebu na nonda rawa ni baka tabu bulitaka na bosa ni klu ni senga ni tungani baka matau e na ndreke ni alonda na kanga sana le yado maya e na lai tando katale na lebu ni bala bala na lai tando katale e na bala bala me bu ke kanda na klu na singa nei dai dabu tabata ke ya una weni madake bina kani tando kani bala bala da pu ke be kanda mi tiga sam ka bo na bosa ngani klu baka so sarbo na klu na singa nei dai balata na bosa ni klu e kati wana o tisu e bolo mari kana wa setini ka tolu na tikine tolu songa buluan dua e na takali lo malangi ke bura na constitution to dokon ya buni baka bule wa to dokon ni lotu ya buni baka bule wa to dokon ni matani tu ya buni baka bule wa ni nonda bula baka banua e na takali to dok e duanga na kana senga ni takali na nona ya buni baka bule wa na klo ya na bosa ngani klo balata na dava Johnny tini karua na tikine basa ngabulu kawalu kati wa bango ni bolotam na bosa kedanga kausa dabuta e na bele waikina na tamata e na singa maimuri enda senga ni lebele wai e na bele wai baka banua se baka mateni tu se baka lotu enda lebele wai e na yabu ni baka bulewa ni kalau ya na bosa ni kalau me baka kati ko chisu na bosa baka yandua kele mbale meni baka tikibu no wasendua tikine ndua enda ngai bele wai word to word chapter to chapter, verse by verse. Mele ya dama sara na baka takila o teo tini wase, rusa ngabulu karua o teo tini tikina na tikine rusa ngabulu kandua. Ya na banua enda na lei bele wai tikine marito kina. Ya na bimbi ni bosa ni kalu. Dalabeta dake na baka tangin nge ni nonda kila na bosa ni kalu na kene karua na mbula ni masu. Zabuto chisu ena madi rusa ngabulu kano na tikine bosa ngabulu kandua. Ndo baka tau kamasu kakoni rawai ke mundo na bere dinanga sanguti ko na yalo iya na yango sama lumalumu nindale stale na tikine basa ngabulu kati o bango khoya e senga ni rawa mundo masu bata ke yau se mundo bakata bata ke yau se mundo yanra bata ke yau menduanga na yau ane rere tisu sakinda barawa khoya ortono tisepeli ertondo masu bakana be mama ni yaua rere ngai tukuna bango raida nangongo kona baba kuna bagai tamera ni kasa da kabati kona teboro na be mama ni awa sasa ngani ngai manata sena ke bakanda mastu na dunia awa sasa ngani ngai manata na ngono ngome sa to sodaki na iba tangin ngende ni masu baleta na lebu ngani na masu na lebu ni kaukawa na sereka tu mai bekanda na klu sabu to tale tingo kha me labeti da kena non dambula ni lolo tapi kwanda mitigo sam terung komandonya lolo baka bina kala singa moniti senga yo tingango sisianga klani dabuta tale tingo chisu na posanda da urongo da baka bunga ena madi utin kabitu na tikine rus nga bulungan dua o ira na matanggalingo ya o ira na teboro mai nanranga teboro mai kandabu ya baba kusare baka tamer na teboro mai ra teboro mai lau teboro mai banua lebu kaya tukuna tuyo kamango kaya oira na matanggali teboro to dongo esa ngani ngai rawatanga na masu edtak na lolo dabuta bata ke au masu ngai edtak na lolo
Ena bukai kanda tiko na kalo na singa binanga ni kua. Na kenei ka va ya na kena la betida kena non tambula ni bangambauta. Marika tinga dua tikine rusa bulgarua da buto cisu na itu tungo bolo marika. Nangono samati kina na buni lolo ko ya dunrubo cisu. Kai tikuna bango cisu do bangambauta na klu. Choni tinika bandua. Indo sa bangambauta na klu do bangambauti o talanga. Ya posti na turango cisu. Choni tinika do rusa bulgalima. Kai tikuna tiko bango turango cisu ya una buni tuta ketale kena mbula. O kwa sa bangambauti au ke bakamandanga samate o kwa ya nambulanga. Pada choni rusa bulu tikine rusa bulu gadiwa ko ya dabuto tiwa ya. Dabuto cisu ya. Tomasi. Oiko, namatakali bangambauti tuwi kemani na bangambauta raira. Tapi ko anda mitiga samu ka sa ruta manda na bangambauta raira. Balata ko ya sangani bakalongata ki bagalebu. Tuno cisu Tomasi e kalongata o koya e sangani raira. Otia gai bangambauta nga. Bebu kebe kanda na kalona singa ni daya. So dabuta hotel ngana tigini bolo tambu karuani kornida na wase lima na tigine vitu. Dabuta tiko Paula vera mai kornida. Nirto sarai damba kana baba kuna bagai tamera ni bika kabana kalo. Kau kaua daga mana tobi masulaki yado nambula koe besuki yado na beisereki koe bangalala taki enam bombula ni bala da daga yado tiko kina na kalo. Tunggu ida butuh tiko Paula. Ketunggu ketu sengani lago boleh na raida. Ketunggu ketu lago tiko enam bula ni bangambauta. Turang kena marama. Au posanga pakalakalaka. En dua na meza lebu ni bangambauta. Na meza lebu ni bangambauta. Kabe konta bitiko sama dua na meza lebu ni bangambauta na yalo ni rere. Enai bola ni chope na wase tolu. Na tikine rusabul galima rusabul gaono. Uli kanga baka tolo. Kele banda makawa ni saya dhobi au na kakawa ndomo mbula kina kena kakawa rerebaka sanga yadho maibe au awasenga ni tigo binaka awasenga talenga ni tigo wale awasenga talenga ni tigo bading saya dho maibe au na karawa kona kanda urerebaka reda na yalo ni rere enangau nongo okoya baka loki taka nonda mbula ni baka mbauta na mbula ni rere Okoya e kauta mai na paralase ni nonda bangambauta. Na yalo ni rere okoya kauta mai na mate musu ni nonda bangambauta. Na yalo talanga ni rere e kindo moka. Na nonda bangambauta menda kakua ni vengurawa, kakua ni toso da garawa. Kina dua tale na iba katange ngene. Yana bune kaki no chisu tigini bolo tamburo malebu choni tini matai tigo ni veu. Sengani la wale mai na dambuta ko me buta ko nga la mai ko rabu la mai ko ya me barusa na daba me barusa na nonda bula ni bangambauta na klau o kenda menda rere ki ko tigo na teboro ya na buna enda ndauda kabatunga kina na kae maruta kana teboro buki be konda mi digo samuka wa saruta manda na banga maruta kana teboro ronga dango songo na kasaranga ndo rere baka ko tukuna tigo chope ni o sa rere baka tigo na mate o sambulia tigo na no mubura loma na mate ko tukuna tigo chope sa toro bola ka tigo ngamai na mate sala goya sala tala no ataka na mate o ngai duriani tau tumba donga na kazalindi mai tumba sa teboronga sa mate wailai na zaba ambala tana no mubaka sama o abulia tiko na no mubura ni rere sebada kero abitalon tiko bataki ngase John kama mai tumba sembra tiko ni logo mengo ngai bito sartingo biono klu tai pataka tiko no nungu talebon endo na tamani rere lebu ya do bibiti ko e do bibura ko nanga no logo mai kina na COVID-19 eso serere tiko ngango Sandarongo na kaya na buni wai, darongo na kaya nasi. Oira mata vita tarabitingo ambale to irna dula. Ho katala rasata kaya raba. Gai dua dola tibango goria mate nei dula. Io i kombale tenio dula, retu singa nikila. O mai rere tu ya ni na sanongo.
Paten pamantana matamu ko be konta bitika sam tarung ko rere. Sau. Kila mena buke kenda tikona kalo na singa binanga ndai. Nikua menda sakere bona kalo mela ko tani weekend na yalo ni rere. Karo ni timo dina wasendu na tikine bitu tikini bolo tamburungo le na kalo singa di sele weekend na yalo ni rere. E sele nga weekend na menda kau kaua. Sele nga weekend na menda loma na baka lewu na kalo. Sega nendo loma na wala na kalo ndalo manira talenga ira na wekanda. Gai sele talenga weekend na yalo matua. Menda kakua ni zaka baka lielia kakua ni zaka baka Italia. Posti wa Paula vera mai Roma. Tini kandua na tikina erua. Wase tini tikina erua. Kati bango na ibola tambu. Oira na isoko tu mai Roma. Ersa garaba na kalo. Ena loma kata-kata. Ya sa senga beira na loma tua. Ya na kalo sole weekend na loma tua. Orang ada tiga na buna uni tal sanaila. Kona senga na loma tua ninda lako mai bango. Den ruya sanango. Oleh parategi ko mai tal daka. E bidanga na ikalawa. E tonga ile buki mai na duana kona ani waboki. Mer tonga ile rei mai murio konda sayali. Na zabaya na loma kata-kata ninggarabi kalu. Senga na loma tua. Herdau tukuna mai nanronga. Na lako baka malua. Tarik ko manda konda bitu samu kaya bua. Hai hewa. Kata le bua hai hewa. Sau. Elo ni rere. O bostu mandanga o bakila tu na elo ni rere. Eso rere bakatuni tukuni mai. Tukuna mai na zonida. Mobilita kina masu na madango. Wile, solita le ni wendua. Oya usemberani ndau da kava. Vitalio usemberani ndau da kava. Ona ngai kilanga ni osa da kava. Baka sa wana klu. Rere baka na lolo. Ya sanda dau rongo da tunga mai. Ole ondo mosi na ketengu ni ndau lolo mbalabu. Nakapakale ulasu, rere. Sarau teman na rere. Lolo yani. Talebia una italanoa ke nauliliata. O koe sato tubi mate tu. Mai lako tiko na kini italanoa. E lolo ngokoya. Erto bako kote ina. O iko sato tubi mate tiko. Santo tono mokana. Ke mami lolonga ng bulong-bulong binak. Do kote tanya nakakana. Yo lolonga. Ebina kani o matetu na lo manimbai ni lolo. Edanga ni olai matetu ko na senga tunikana. Baka ba Italia. Sau. Kata lebe ko andam bitigo samu saro tamanda na rere. Buga rere baka tuna teboro. Yele bu na ngau nanto baka tu sama tani Johnny baba. Ele bu ko andam betoka lo mabeyau. Ilay orto na teboro. Yo salah ko nga naman mambuto. Ilay salay ko iti ko loma salebu ko iti ko itumba. Mikuni maya o kenda. Endo na itutu ko ati kuniti ko membaleti na uliliata. Mentua nga na kenda italanoa. Yo satu kune loma ni vale ni lotungo e lebu chisu. Lako ni tumba me reiva tigo ni lebu tigo ngo chisu. Praise God. Kunyo lako nga may lotu. O tiniado mai dona ngona ni mamarau oleh nguni angona. Semolai kana tabako. Kata lebe konta betuko sam mentua ngana kendaru italonoa. Rega kati une bola tambu na rerebaka na kanda rerebaka. Ena yado mai weekend. Weekend ni na marama, weekend ni na turanga nang kai baka wati wo kakua eso sa rerebaka ti ondela ko kamoro na bulan ibu bale. Dan nang kai yado ngamai. Zamuria na yaloya. Ni saya zamai kaya bua. Banga takana bosa ni kalo. Hey, ronga doi konelo ni rere. O kaiti ko banga na miuti ko dela ko kabar nang bulan ni bale. Ronga na kakana bosa ni kolongo. Malakai ruwa na tikineti ni kaon. Na kalo edata na bimbiu. Keba kau sebi na katale merong ronga da tebor dola banang garin dalingamu.
Matthew tini kadiwa na tikine lima na kasabau tikine ono na kasabau da batana kalau ena senga nindua ena tawasiarawa wile kino iko na tebor kendo songo di bata todo komai dona senga ni tawasiarawa na ngumbula bagawati waka sa sobo na kalau esore baka tuna baka bubale eso se wawati ko maleta erangoda tiko nanto moni kalau yeso sengani wawati ko eso kona rembulo-bulo saranga balata sabaka sama tagatu keba kambia ka sengani tagada ka wele ona kota mai bene sauni kakana mertu kanya na luwengu kakuni rere bakana bakawati ekila tuna tebor ya balata na kalau sabaka sombura uti mai ne bakatibu na waseru na tikine tini kawalu sengani bina kabu na tangani meti konduandua uki manda buendo na tangani ko sengati ona kinisa kaya bua dhabe ko nyo tikonduandua Bosa mai bale wasetini kawalu na tikine rusu ngabulu garua kati ko ne bolo tambu o ko sakuneana na watina sakuneana kabinaka o ko sakuneana watina sakuneana kabinaka embese takana teboro mabagawati eso e kenile silesinga ko kunetigo nei bolo tambu yeso e rere isa tabia tu na matanyala na elo tabu ni kalau me bangara na kenisa o ko anga indatu butunga ndabutunga Katale be kwenda bidio samu dela wala ko mode tunga ipasi na mbasi waka so so wana khlu o katigo ana rere baka eso rere baka tigo nei dula labelinga mando kenda na dula okay dula se senga ni dula ko ni rere baka na mati emeni ko ni rere baka na mati kaya buona teboro rongoda tiko babina kango ke kota tiko mena lon rere rongoda babina kango samen donan rau katolu na tikine tolu na kalau sambo koda uti nungoi balbalada kota langa saba kambula yo tu mena kengu mate kena kebia baka sanga iko tale katale bua samen donan rau tini kawalu na tikine tini kabit tini kawalu au na senga sarni mate au na bulanga me tukunya lotakana be baka mbula ide dere saba kambula yo tikina na kru Kata lebu amatani pita wase rua rusnga bulu abana weni kena kuito chisu au sapa kambula ikina sau talemanda wana klo eso reba kamandanga ni sando tobi mate mele rei di buni wai ronga o chisu o ko baka turi buni wai balta tuno ko senga ni anga na buni wai berna daba berna bula binak anga berna tobi mate nyosa tobi mate Kesa kane bolo tambu mabangambau tanah khlo ya bangambau tanah khlo kesa kane bolo tambu kesa zabu tanah na elo tambu ni khlo metabia na matanya lom zabu ikalawa le rei di buni wai rawa la kosa beleta ya bagai bolo tambu to do tio wa so wana turang eso ndau rere mandangani ndau zabu ikalawa mai me mai solimbula beleta ngo kila tuna teboro nyo solimbula o senra batanga mbuleke na teboro sengani bina kata bole rawa ta kona mbula sambera mai Moto kita maina mate kina mula na lasu kina tukuna na kandina maina buto kina rarama maina rusa tamundu kina mula tamundu esonda urere o kenda de adobi kenda talenga ya sebada ba e ni mateni ngau no adobi kalawa kina melu silmula ni sarangana ya esangani bina kata sarangana tebor meula ko melu solimbula bebu kebe kenda na klona singa bina ngendai Eso rere bakana tuku mangandong don. No sanda utoba tuku mangandong don. Balata na tebor kila tiko koya. Nangau tuku mangandong don kina ya indina ndamo kina bekanda na bos mai bale ruso bul kawalu tikine tini katolu. O koya umbia na nona bala na sengani tamatado. O na sengani buai. O koya ngai bakatu sa kambiuta. Ne tuku mangandong na lomani kalo ena vivi bekanda mai. Wa so tanga kalo. Eso anda urere bakana bosa papalangi na matana lebu. Kuni lengata. Oke anda batu do koya. Ese kanino anda bosa na bosa baka Britania. Sebada. Solo mai bosa baka sawa, solo mai bosa baka naita siri. So bosa baka kandabu. So bosa baka ra, baka panua lebu. Baka lau. Esa kila itu ya.
O kenda tabuta ngayan. O sa tagi burawanga. Ya sanalak. Kabi ko ndamit ko sa mka ko nindo reba kana sa mga Peritania. Goy so mandanga na bulibinaka. Kila nangauna ni COVID-19 ang gaiva kana na masu, timini masu. Ebida nungu timini masu. Artigo kine so na tamata bulibinaka sar. Biyaw. Tiku na bango. Gai tiku na taltalang kasi meso masu ba India, so masu ba Kabiti, so masu ba Balay. Tiku niya ibira na masu ba Balay. O sa kasakan nila, sa masu nga ba Kabiti. Sabu taman dapat kiyaw, kakuha nilang kataka, bosa nga yan. O dapat tigo yan ko, so nalaman ba, itigo kinanarere. Ronga tango, so talaga bikin tango, itigo buwan na narere, nindaw pledge, ni osoli, orere. Sabu tigo taltalabili, bida na tingin ni Boltam. Nalukeo no tulus nga bulkawalu, soli anang gay soli. Na ibakaraw binaka. Kuretaki, tambaki sombo, o koe na tumbo daki ngamai, e na buwan bale. E ai kilatu na teboro, e sanga di binakataki na mendambole. Menge soli tigo beke na nelo nirere. E kilatu na teboro, nindo wasi tigo bale beke, taka rusa nga bulu, tiki ne tulus nga bulu galima. E kalonga tabale bo kondaw solia, mai beke kondaw laki dingoma. E soa matainga na dingo. E sanga nindo pasi. Kabe kondaw mitigo samsorot na matana buru-burongo. Soli ngamai, soli saratigo. Sawa na klo. E kilati na klo ko na tikini bol tampun talang ada buto talabili. Na ibaka tegibu na wase walu na tikine rusa ngabulu garua. Na malabunga ni ngauna e tigo kina na buru-burungo. E anan dina tigo na bulan ni tetei wate kina tatamusuki. Endua taronga talendua. Na ital-talang kaya ko mangay ital-tal sana ngauna dapat sana utikina na nondo tu soli. Gai tigo na tal-talala ko ngalay raida na ibakatiki mo na wasya walu na tikine rusa nga bulugarua. Kaya ali na bura-bura to sa taong baleto na maliwalala asao tinasoli. Hoy! Sau! Haleluya. Au dabu te tingo baleta sona kawa pakan dinatak. Au se tingo boli maidu. Sa lakon ni tugu-tugu ni Vice President. Ase tingo akina Vice President. O tal-tal sana ila songkobat. Ya tu, mola kamanda mai buna wilo toka. O ya una ngole tigo e balay. Dono tambali ririli. Kabi konda bitiko samu kota lang arere. Nanguna ya lo toka, songko lo tulebu. Kilabi nakatingo tal-tal bili rasa yud kina. Sabi yang dono untuk lutu bagada. Nasinga ni satu kuna eno ko baru tagi ko mai yo se permanda di sembola ko nando na balin lo tuli o se kachilele itonga sa tuno sarama ko baru taka mai tolu no mubunau rarua tal sangaila daba me tolu no gusinga sanga ndonga na singa daba o buno baka palangi na walu ke mundo o se permanda ni buno baka palangi bakan dua. Ena walu na kaloko, ena tin na kaloko buno ba Kabiti, ena 5 na kaloko, gai buno wera na youth. Papadungdung sarang ng guto. Yung sa mga binabinata, nung gudurong bote araw maya. E bida matatali na ngayon, gai visurit ko maya, baka diwam baka. Nung kula ko tingay ka, kaya baka may araw-ray diyo, baka binakoronavirus tinungo, tal-talabili ba tayo randi, ni naman tayo nga unod duri kini kaya, na lingang, guli taratubang ko naman, kaya pasar tingo, kaya tombok at yung makakukubang. Ya, sa baka binabinak, kanudurong botehan ni nailatya. Ang kaya lang may na wall harvest, nasingang kay tugunikin namin yung may bunaw, sa singa nito nindo na kangay manatiyaw. Awas tingo na rere. Praise the Lord. Menabu kay kada tiyo na kalo na singa binani kuwa. O singa ni kila, nadabare baka tiyo na singa ninay. Nakango kila, isa tiyo na kalo, kung natatalian ang daw dabuta, kung dalangat tiyo na singa ni kuwa, ya saranga, o koya, na kautamay na yalo, ni beba kan ditaki. Baka way dalo taki na rere, kautamay bekenda, na yalo, ni beba ka tao ditaki. Tatu taki batamantan na singa binani kuwa. Klanyo ni sa kavivioti na laumay na niya laumay batakina no ni renre o kila niya sala ka batakay ti kumay na yalo ni
ni rere na ngaunea. Balete akilatu na klu. Ni kuwa ona suleti ko na ngalala be ke manito do ko ni tigo na singin dai. Sembara bangandua ni ndo na ngauna momba baka yoki na mosulia na numumbula be Jesu Kristo. O ko na ave kadibiti ko ni kuwa. O bakilati ko ni ndo tigo na yalo ni rere. La ko mai sulia na numumbula wana turanga ena singa endai dai. E kane bola tambu ni duanga na yalo. E lesu wana klu e marau o lo malangi. Ona sulia na ngalala ena bidanga na minitingo. Tambomba bata tau doko. Wanuang tu ke kina, okila ni sarong matata tiga ni nandu mongu. Kau sada kaben tu na bakatula wani kuwa. Sembara bakan tu ni tu na ngauna, mombo bakai yo kina be Jesu. Sabi na kata manrobe tala pate kina yalo ni rere. Masa mai dingo mi Jesu, masa mai nomu turanga kanomu ibang ambula. Au na sureti ko ena mataka ni singa binakanitay. Hallelujah. Tambang mo doko. O na willing apa katolu, na mawi na matao inda kungu, iliu. Kau kilangan ni bosa be ko na close and utarai ko tigo na yalo ni rere sabi na kata mama isulia na numumbula na mataka binani ko. Willing apa katolu, labeta takenga na lingam. Labeta be Jesu. Dua, rua, tol. Hallelujah. Kau labeta na lingamu, bito sumbutale na singa na indai. Kreira tu na matasere. Nilangan na serengo, kakua ni mandua, kaya kamandang awam, biuta na kinalingamu na singa ni kuwa, nilangan na serengo, biuta may nanuminta, bawina kata may umasuwa tagi ko, nimbera, ninda suka, na mataka ni kuwa. Yesu, menunggu. Yesu, menunggu. Kakua ni orere, tabu ikalamay na turangan duang-duang o Jesu na staba. Nomunganganre, kung duang-duang ay tuwa na numuiwali nila ka. Jesu, menunggu. Ni nasa solimbula to doko karoni kavi ena singa ni ko keba kawa ba kilanan ruka sena malum membulani lolo no membulani masu membulani wilikana i bola tambu kena bula talangani no moba kambauta bina kata metala vedake langa serengo ena vedanga na italian serengo na langa ena baro dabati ko na nonda sungoni bina kata me umas talanga batike ko matangani dai. Jesus, Jesus, menunggu Jesus, Jesus, menunggu. Dia setabiau di baka sanggara, na
Otio tini kadi baka ungketi au tale na lo tambu na vida na lo manimbai. Ko yo waseti go ni ku anda utigo kina na rere ke baka kila. Ni tiko veiko na elo ni rere e na ndua na lo manimbai. Se songa na matangali rere o se rere tigo kina singa ni ku. Nro buana klu. De laula ko na ngai tumbuki ko na nduna bonu ambaleta ni ondo bana na no kabaka sama tikin. Otio tini kena lang nimberan dabe masumaki. Jesus, Kuanta sana matanataka ena singa de nai. Au sana willing apa katul. Kati baka maiva kena ya de chisu. Nio kadi mai na baka bauta. Andre da banga na ulu ni panua da banga. Na tangi le da dava. Se na ulu ni panua da. Ola ko bata kame na singa de nai. Na kadingo e baka sara na kadine patimio. Mo kadi saranga enandela ni no mo banga bauta na yata. Willing apa katulu. Kadi pa na yata ngango na yata chisu. Dua, rua, tolu. Chisu. Baka rongola ila yeso se ni bina katanambula. Kaya baka matanga ke menina singa ni siru so bumaira. Oni tiu ngai ker. Kadi pa na yata. Rua, tolu. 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 Baka sau anak lu, baka sau. Kaila baka bitu na Israeli kasura nambai ke Jericho. Bitu nga nalingami mauyan na sere-seremu. Abe tada ke nalingami matau anak lu. Pamuri-muri na masungo turanga Jesu. Na kadia sa kadini bang bauta. May nabuni longo. Na be kaula ko di rumah. Sengat talen indo ekila. Oni kilando ndonga. Wala tan nunggu wali ni lenga kedanga. Tundu ndonga be kemani. Ya serangana buna. Au kadiba kina. Na ya dhamuni. Na ya dhanimbula. Na ya dhanibesereki. Au sa sereki. Au sambula. Na ya dhichisu. Baka sosota kasarana klo na masina binani ko. Tara na lingana kondur diwe sam. Turanga bina bale buna no muni bosa sama ibakan dota kina singa dindai. Na bale buna linga muni loloma, na linga ni tatara na iloma langi.
Sa suka patakira na singin dai sana suka tigo na bisriki kena be pangalalaki. Mami sanga ningula tabir na kai ke mami rabarong ti omai. Ena kona baba ni buru-buru na banuela ko tigo ya nikina. Kakamburaki ena mataka ni singin ni kuwa. Ina wale na klo ni koni nangai taraira. Me ke mami pangalalaki na klu. Mai na yalo ni rere. Wa wa idala taki na klu. Me kakua ni ke mami ada wani watangen ngende ko katigo chopi. Ni ke mami sarere. Ke mami sambuli ndo na buru-buru. Mena ya baka hindi na ke mami nakake mami rere baka. Ena singin dai. Turangan elo tambu ni kai baka buli ke mami. Ena ngau ndo wi ambasi ka kinel ni rere. Moni baka butia mai turangan no moni bosa. O ko e beira rau. Wata keni tangen de ni rere. Endo bina kata me baka duruma be ke mami na tebor. Nimberni ke mami suka, ke mami baka tusana kau-kaua, ke mami baka tusana ganga, ke mami baka tusana bulu-bulu binaka, ke mami baka tusatanga. Na yambaki ni wowo binaka. Ena ni mami mbula. Ena loma ni yambaki ngo. Mami kere na kalu na nomuni loloma levu. Na loloma i Yesu Kristo na lumimuni. Na baka vengu ndoni be tumberi ni lomuni na lotambu. Mesa marra ni mami mbula. Ena singa ni kuwa, ena singa ni mataka. Ke na be ngau na tawa kilai. Ni ne mami mbula ni kilando donga na kalu ni sewo. Ke mami kere turanga me kakua io me kakua sarangani mutu. Amen, amen, amen. Nakasasuka tigo be kanda na songoni lulu mantanga buendua lamu tamanga endo na bosa ni be bakalunga taki be koya bakalunga taki kanda na turang Nayada vedere Nayada itale Nayada ni mula Doni veisere Nayada ichisu Come on.